Helo, croeso nôl I Label Deg. Heddi dwi yn y gardd I ddangos I chi pethau cool a hwyl gallech chi wneud I Cadw'n Heini. Os ydych chi heb yn barod, cliciwch ar y botwm subscribe a rhoi like a comment i'r fideo yma. Quick tip I chi fyd, heddi dwi ddim yn gwisgo colur oherwydd dwi ddim yn neis i'ch croen pan ydych chi'n chwysu i'r colur. Ia, paid yn neud o. Newch yn siŵr hefyd bod chi'n gwisgo rhywbeth cyfforddus, leggings, crys T, ac yn dibynnu ar beth ydych chi'n neud a lle ydych chi'n neud e. Newch yn siŵr bod chi'n gwisgo rhywbeth dda ar eich traed I wneud yn siŵr bod chi ddim yn brifo nhw. Heddi dwi'n gweithio ar y gwair, felly dwi'n iawn I ddim gwisgo rhywbeth ar fy traed. Wrth gwrs cyn wneud unrhyw fath o ffitrwydd, rhaid cynhesu fyny. Dwi'n cynhesu fyny am o leiaf 30 munud. Please newch yn siŵr bod chi'n saff cyn dechrau a bod digon o lle a ddŵr gyda chi. Dwi'n hoffi wneud yoga ac ymestyn. Dwi'n really hoffi y ffordd dych chi'n Cadw'n Heini a dwi ddim yn rhy galed a gallech chi wneud tu fewn a tu allan i'r tŷ. Wrth wneud yoga, cymerwch yr amser hon I anadlu'n ddwfn, ymlacio mewn i'r symudiadau a just mwynhau. Y peth dwi'n lyfio'r fwyaf yw'r hula hoop yma. Mae'n mor hwyl I wneud, rhowch tyma bach o cerddoriaeth arno a mae'n ffordd mor hwyl I Cadw'n Heini. Dwi ddim yn gwybod amdano chi, ond dwi'n diflasu gyda rhai symudiadau ffitrwydd. Felly dwi wedi dysgu gwahanol fathau o symudiadau a dyma rai gallech chi wneud. Y peth fwyaf haws gallech chi wneud yw mynd am dro. Dyna ni. Dyna oedd rhai pethau ydych chi'n gallu wneud I Cadw'n Heini a maen nhw'n eitha hwyl I wneud hefyd. Rhowch gwybod yn y comments beth ydych chi'n hoffi'r fwyaf a beth ydych chi eisiau trio allan. Hwyl!